Bon nochi, good night. Welcome, welcome to the lighting of our rotonde in San Nicolas here at Esso Field. Bon, e proyecto aki, manera bosonan sa, web Aruba pa basta aña caba tin un rotonde na Balashi adopta y e aña aki como directornan nobo apunta na Utilities nos a dicidi tambe di adopta e rotonde di entrada di San Nicolas y tambe e rotonde aki na Esso Field cu nos lo ilumina awe. Un proyecto noble cu nos kier duna bek como Utilities AWSS na comunidad di Aruba. E proyecto, na momento cu nos a dicidi di haci e proyecto aki, nos a acerca e comunidad di San Nicolas y asina nos a make sure cu nos a haci e proyecto aki cu contratistanan di San Nicolas y manera boso wak e iluminacion tambe ta cu personanan di San Nicolas. Sigur sigur cu ayudo di otronan, mucho nomber pa menciona, pero nos a purba di hacié un community thing. E proyecto aki den ocho dia nan a logra di di caba e proyecto aki. Tambe manera mi a bisa caba ayudo di web, Elmar pa coriente, awa y tin e otro contratistanan di San Nicolas cu a a logra esaki. Keda sendí te dia seis y despues nos ta bay den preparacion pasobra mirando cu nos a adopta e rotonde, cada holidays of feestdagennan cu tin na Aruba nos lo bay make sure nos adorna e rotonde na e topiconan di e momento. Dus nos ta take care di e mantencion all year through pa di e rotonde y mi ta kere e ta na un spot hopi importante pa Aruba mirando esaki ta un ruta hopi turistico y nos ta kere e ta su momento pa e rotonde ke haña un facelift. Un mensahe den cu e proyecto cu mi a ripara cu haciendo proyectonan den bario bo ta ripara cu comunidad ta uni, comunidad ta bin yuda, manera ayer anochi mes nos a bin tinanan y hendenan di tur parti di San Nicolas a bin pa duna un man. Dus bo ta trece comunidad hunto y esey ta, mi ta kere, e e parti mas dushi y importante di proyectonan asina. Nos lo kier desea e pueblo di Aruba un un feliz dianan di fiesta, un feliz cambio di aña tambe y pa binti 26 Utilities Aruba, web, Elmar y AWSS lo bin cu mucho mas proyectonan pa pa sostene comunidad. Three, two, one. Bon nochi, palabra di pabia na pueblo di San Nicolas pasobra cu manera pa mira varios di e rotondanan na San Nicolas a wordo adapta door di e companianan di utilidad di Aruba. Mi ta contento pa mira cu e companianan di utilidad cu ta claro traha na bienestar di pueblo tambe ta duna bek algo na pueblo door di haci un crea un espacio bunito asina aki. E rotonda aki tabata abandona pa hopi tempo, el a wordo completamente remodelá na e momento aki dor di utilities, el a bira bunita y e idea ta tambe cu nan ta mantene den henter aña y na momento di di claro Pasco bo ta iluminele y aki rato nos ta bay mira e luz akinan pa habri e ambiente di di Pasco di fin di aña festivo aki na San Nicolas y lo mi haci un peticion riba nan tambe pa tur ocasion cu tin un celebracion cu ta pone algo cu ta ilustra tambe e celebracion ey. Pero bunita, bunita pa mira si cu San Nicolas ta wordo cuminsa duna e atencion cu e merece. Bueno, akinan for di San Nicolas mi kier a manda un palabra di Bon Pasco pa henter nos comunidad y un prospero aña nobo. Logicamente como Minister di Husticia mi no por keda sin pidi na tur nos ciudadanonan pa nos ban trankil den fin di aña. Nos ta periodo hopi druk. Hopi okupá, pero ban trankil pa asina ei nos tur por selebrá i habri aña kontento unu ku otro.